Республика кырачааннар оҕо уһуйааннарын хааччыы үлэтэ утумнаахтык ыытыллар. Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан педагогическай колледжка оҕо киинэ арылынна. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж эрчим общежитиетыгар кыра оҕолору көрөр киин арылынна. Оскуола иннинэ саастаах оҕолору үөрэхтээһин 95 сылыгар Бүлүү улууһугар киэҥ далааһыннаах үлэ барар. Бу киин арыллыыта эмиэ бу тэрээһиннэр чэччилэринэн барда. Сэттэ чааһынай детсадта Бүлүү куората үлэлииллэр. Холобура, оскуола иннинэ саастаах оҕолор детсадынан хабылла олорор эбит буоллахтарына, кыра саастаах оҕолорго детсад тиийбэт. Үс сааһыгар диэри 500-тэн тахса оҕо уочараттаах. Логопедия, диагностика, медицинскэй көмө оҥоһуллар сирэ буолуоҕа. Онтон студеннарга бу базовай тэрилтэ быһыытынан практика барар сирдэрэ буолуоҕа. Ону эһиил сылга биһиги бу салгыы Роспотребнадзор, пожарный надзор ирдэбилин толороммут өссө кэҥэтэн, аанын оҥорон лицензированный туспа детсад буоларын ситиһиэхтээхпит. Николай Михайлов балтараа саатан төрдүгэр диэри сүбүбү соҕус сылдьахтаах киинин социальнай хаартыны кытта соцконтракт түһэрсэн, Бүлүтээ педколледж администрациятын көмөтүнэн аныгы ирдэбилгэ эппиэттии гына оҥорон эрийдэ. Соцконтракт ыламмыт бу безработнайдарга көмө диэн диэн бу кэргэним бэйэм үлэлиир дьитим онно диэн кэргэним аатыгар оҥороммут ону арыйбыппыт уонна бастаан дьиэбитигэр этэ 15 оҕо тутар этибит 25 оҕо билигин тутар былааннаахпыт. Лично ВПК директорыгар Семен Викторович инициативата бу маны бэйэтигэр маны арыллара, ол киниэхэ улахан махталбын тиэрдиэх баарабын. Саҥа арыллыбыт киин педколледжка арыллыбыта эргиччи туһалаах буолара саарбаҕа суох. Педколледж студеннара практика баралларыгар, оҕолор ичигэс стадия сылдьан сайдалларыгар бары условия тэрилиннэ. Онон саҥа киин оҕолорун кытта тэҥҥэ улаата, сайда турдун. Захар Батусов, Леонид Менкеров, Саха телевидениетэ, Бүлүү.